koj le. Saib zeeb ka. Noj nyaj khi ntau mas, nyaj khi pais ntau lawm. Cov no zoo, cov no tsis tshua zoo hau, tsuas yog loos cov tod lawm. Loos tod cov hau los kauj luj dua no li. Me ua ntsuab huam. Ob yam hau tom ko thiaj tsis yog laj su li hauv ko, npau tsis sim li. Koj mus nqa ua nti tom koj, koj zov tej zov koj qhov mas. Ua ua tsuas sab qhia tsis nom faj coj mus chaw yog vwm laj, mus nqaj nau li kheev li. Ib vaam mas tab me cas yeej nplua nuj nyob quab mus tod yeej twb tsis hu li lawm. Me txwj yam tsau yam txwj yam, ib hnub tag caum ntau hab os. Kuv ib hnub 200 li hab lawm. Xov nab, me doov cov na, xov nab cov na, ib nab ntau. Txhij txhaj li ka. Ua doov loos yuav tau ib nab txaus txhaj no mas. Cov ntxas. Tab puab doov txheej nuj li los puab cov puab muaj doov peb lub log ne. Puab muaj lawv ib paab puab thaum twg yuav puv rau puab hu los teem tuaj, hu los teem tuaj ne. Ib nab txaus txhaj txaus txhaj no. Peb hau tau lauj hu tes puab doov puab li mas. Ntxuag txeev ntxuag hau hab mas. Ob yam nqa nqa mas twb tsis loj su hlo los os. Lub taag hlo npau los lub, lub taag hlo npau los lub li. Yog. Yog lub kws nqa nqa ib puag kab yog. Lub xev xev a. Meb ab yam koj me txiv loj su los meb ab yam koj. Leej twg khu tas. Koj le, meb txam ntxuav puab ua. Noj 200 200 lawm hab los me. Tus no thiaj txus xav hab ka. Cov txus txuas, cov hau tuaj plag taag lawm. Ntxuav ntau thiab hnub no.